Sakal A·duma Niwatram nok A·chik. Ia Sakal A·duma minggipaona re·bachim nok A·chikko nina gita view point bilongen mingsinggipa iaba ge·sa ong·a mo biap. An·sengari an·sengbea biaprangde. Indioba mesoknasa mamung dongja, a·bri aro scenery-rangna agre. Indakeming ua side-chide komla bagan bang·a. An·sengpila, January somairangoni bilongen ga·sugenkon. Indiba ia side-ode da·ode mamung dongja. Na·simangna ia area-rangko mesokana agre, a·bri aro scenery iarangko mesokana agrede. Jerangan sepango dongachim na·simangde iano time pass ka·na re·bana gita man·gen mo. Chingade bilongen chel·a, giseposa re·bana gita man·aigen mo. One, two, three, four. Iano ong·a ripengrang, Sakal A·duma nok A·chik Niwatramna. Indake nikronggija biaprangko nikon, gisikrang bilongen ka·sroka aro gisiko maiba indake tension-rang donggenchim ong·oba, dikdiksanade uarangko gualangpila. Anga an·tangde indake ia silent ong·gipa biaprangko bilongen namnika. Ia biap bilongen silent ong·a aro indake a·brirangko nigamtona bilongen nitoe nika. Ripengrang, ian off season ong·engakon gipin manderangde dongja, chingni group-na agre. Aro ia biap bilongen an·sengbeachim, indakeming iano tarianirango incomplete ong·a gita nikenga. Aro iano bang·e indake name tarianirangko dakode, aro name ripingangode ia biap bilongen mingsingbegipa ong·gen ine anga chanchia. An·sengama? Mai ong·jok? Senang kan bana? One, two, three ne, bye bye. De. Ya, one, two. Ini. Mikmalsanga. Maiko chocolate on·etahama? Chocolate-kon cha·enga. On·etaha da·nang. Obe.